Komið sæl á nýja leik þegar að horfa á frétt og umræða þáttinn 21 á Hringbraut og það verið að stofna alls konar félög land allt og ég held að Íslendingar eigi á að giska heimsmet í að stofna alls konar samtök til að njóta lífsins og koma ýmsu góðu í verk. Hérna með stofnskjal félagsins Ragnheiður. Þetta félag Ragnheiða á Íslandi og það alveg fullt af Ragnheiðum í þessu félagi og þær eru þetta þrjár komnar Ragnheiður Það að hlæja Nei, þetta bara svona vinsamur Argrímsdóttir og Þengjumsdóttir Það sem sé skilir að heita Ragnheiður til að vera í þessu félagi Hvernig kom þetta til eiginlega Ragnheiður Elín? Ragnheiður Elín, sko, þetta kom þannig til að ég og Argrímsdóttir hér við liðin á mér og einunu Ragnheiður Melsteð sem að, hérna, við vorum saman í útlöndum og samt hópi íslenskra kvenna Og fyrir tilviljun þá erum við bara að labba yfir götu og svo við kallað Ragnheiður. Og við erum þarna þrjár á gangbraut. Þetta var dóldi svona svo bítla hérna Abbey Road hérna myndin. Snúum okkur alveg. Já, alveg á sömu. Allar inni. Og lægjum svona þessu ég er svo fyndi verið þrjár Ragnheiður í svona hóp. Vá, við erum að stofna félag. Og svo bara gátum við ekkert hægt að hugsa um það og við bara stofnaðum félag. Og hvernig var þetta? 2007. Þá var Og ég man að við hóðum í þær Ragnheiðar sem við þekktum og skríktum alltaf alveg hvart og komið marga. og, hérna, og svo hringdum við líka bara í Ragnheiðar sem við þekktum ekki neitt. Og samtölin voru öll frekar fyndin. Það var svona sæl, ég heiti Ragnheiður Elín og ég hérna með hugmynd. Og hérna útskýri málið og þá var bara svona þögn í símandaldi og já, ok, jú, ég skoða það. Og svo komu þar allar. Fannst þetta bara rosa fyndi. Þannig að sko, forvitnin var fordómunum yfirsterkari að þær vildu gera þetta og við hittist og áttum alveg frábæran dag. Vorum með skilti, velkomin Ragnheiður á útidrunni. Nei, nei. Og svo var alveg með nafnspjöld, Ragnheiður. Það var ekkert föðunafni, það var bara Ragnheiður. Og þetta hérna var mjög skemmtilegt, þetta var þarna 2007 og við fórum dálítið í það að segja frá af hverju við heitum Ragnheiður og sögðum svona söguna og síðan gerðist nú ekkert þarna mikið þarna 2008 og 2009, 2010, það var ekki fyrir 2013 þá fórum við í aðra ferð með sama félagskap og þá vorum við 5 eða 6 Ragnheiðar komnar í þá ferð og ein Ragna og svo var Hera Björk af því að hún var með okkur í fyrstu ferðinni Já, aðra ferð til útlanda Já. Og hérna þannig að þá ákvaða endurvekja þetta góða félag og síðan höfum við hist reglulega. En Argrímsdóttir, sko, eigið þið eitthvað sameiginlegt annað en nafnið? Nei. Jú, víst þið, það rosa skemmt. Já, það reyndar, þegar við komum, það aldrei vandræðileg þögn. Nei. Við höfum allar mikið að segja, þannig að það kannski eitthvað sameiginlegt með nafninu Ragnheiður og við erum mjög skemmtilegar. Þannig að nafni Ragnheiður merkir lífsglöð kona. Ef reyndar merkir, sko, eiginlega merking sko Guðs birta. Aha. Það svona, þú veist. Þannig að við þurfum eiginlega ekkert ljós. Nei, við mætum bara í myrkri og... Já. Já. En Þengjumsdóttir, þegar þið hittist, hvað gerði? Ekki talið nafnið allan tíma? Meðal annars. Við erum alltaf sjálfhverasta félag á Íslandi. hérna, við gerum alltaf eitthvað skemmtilegt. Við mætum og hérna, þetta er fyrir menningarlegt hjá okkur. Við fáum oft til okkar hérna, fólk til að kynna eins og hluti. Við förum í heimsóknir. Við fáum hérna, söngatrið. Við segjum, hérna sjálfar frá, hérna síðasta hittingi, þá hérna sagði sjálf frá hérna ömmu minni sem ég hefði á og hérna það eiginlega, en ég tek undir, það aldrei vandræðileg þögn, það allir svo mikið að segja að hérna við tölum hver í kaffi aðra, þetta aldrei þannig. Þannig að vera. Og það þurfa ekkert öll félög að vera einhvern veginn stofnuð að kljúfa atóm. Nei, nei. Þú veist, þetta félög er bara stofnað það að hafa gaman, finna þarna einhvern snertiflöt. Þú veist, okkur hefur tekist það bara ljómandi vel. Hvað eru þarna margar haldið? 85. 85? Já. Og það nót til? Það eru 1305 sem hvað... 1305, takk fyrir. Þannig að þetta getur orðið alltaf 13... Þetta getur orðið... Landsamtök Ragnheiða. Það mikil aðsókn í félagi núna, sérstaklega. Það hefur verið eftir að Morgunblaðið komst að þessu, þetta náttúrulega 12 ára gamalt leynifélag. Svo komst Morgunblaðið eitthvað á snóður þetta og tilengaði baksíðinu til þetta gæ. Og það hefur ekki stoppað, það bara aðsóknir er... Og þar sá ég þetta og sagði ég verða að fá það hérna til mig. En þú veist að það má skipta nafn.
einu sinn allavega. Þannig að það skilið að heita Ragnheiður. Já, já, og nú er það sko það frjálslegt að ég get jafnvel tekið upp nafnið Ragnheiður vegna þess að nú með nöfn ekki lengur vera kín. Nákvæmlega, já, algjörlega. Þetta alveg hugmynd. Og að kæmist ég sem Ragnheiður, kallmaðurinn er Ragnheiður í félagið. Að sjálfsögðu. Já. Við þyrftum að taka það til umræðu, en fólk breytir sko, nafna að öðru kyni, þú veist við samþykkt. Mér finnst það að vera alveg eitthvað sem að ég fyrir mitt leiti myndi samþykkja, sko. Já, dóldi, já, mér finnst dóldið verið að leggja á sig. Já. En spáðið ef við myndum ná öllum 1305, þá myndum við ekki bara taka eina röð í hörpunni sem við gerðum þegar óperan Ragnheiður sem var saman fyrir okkur. Það gaman að segja frá því, einmitt, með óperuna. Já, það eru þessi menningaviðburðir sem Við fórum saman og okkur var, þú veist, raðað eitt bekk. Við tókum eitt bekk í hörpunni og horfðum á Ragnheiði. Það búið svona mikil virðing fyrir ykkur. Ég meina, er til ykkur ópera Sigmundur? Nei. Og Ragnheiður Ríkarsdóttir, hérna vinkon okkur og fyrir samstarfsfélagi, Hún náttúrulega á miklu meira í þessari hérna óperu eigin sögn því hún náttúrulega gift Daða. Já, einmitt, nákvæmlega. Algjörlega. En sko hvernig var að heita Ragnheiður, Ragnheiður Þengilsdóttir, þessu stóra nafni, þetta er svona göfugt, alltaf voldugt, mikið kvenmannsnafn. Hvernig var að vera 6, 7, 8 ára stelpa og bera þetta nafn? Þetta er stórt nafn og hérna og líka bara Þetta er fallegt nafn og stórt. Takk fyrir það, takk fyrir það. Það klárlega auðveldra á Íslandi heldur en erlendis. Mikil ósköp. Það hérna gat engin borið nafnið fram en hérna ég var náttúrulega kannski þegar ég var yngri þá hefði ég náttúrulega kannski gjarnan vilja heita einhver styttra nafn. En eftir því sem ég eldist þeim mun ánægðari verið með nafnið. Það þrá og, allir annað nafn á ákveðnu skeiði. Já, einmitt, kannski svona unglingsárin. Þú veist að heita bara hérna Anita eða eitthvað svona stutt og laggott. Já, eitthvað stutt og laggott svona en hérna, en klárlega, þú veist, ég var reynda köllu Ragga, eins og marga Ragnheiðar. Og hérna er það enn í dag. Einmitt. Ragnheiður þegar ég skömmið og svona fjölskyldumeðlum. En, en Arngrímsdóttir, vildir þú skipta nafn? Vildir heita Anna? Nei, já, það mjög sáttið. En mér langaði stundum í aukanafn, því að systkinu mín heita öll á aukanafni, en, en ég var líka alltaf köllu Ragga. Það eru þrjár Raggur einnig það. Og Arngrímsdóttir, sko þetta nafn Ragnheiður, þetta voldugan nafn, það hefur komið og farið og komið alltaf aftur. Ég man til dæmis í hruninu, þá var til fullt af Ragnheiður. Þá komu gömlu íslensku nöfnin aftur inn. Það var ekki bara út af því, það var líka út af því að við vorum búin að stofna félag. Við erum alveg að fylgjast með það, við möttum að gefa þetta út. Við tökum alltaf tölu á tölu á, og við sjáum líka eftir aldurshópum, við sjáum að það hefur verið fjölgun. Og hvernig Ragnheiður vísitalan í dag? Hún nefnilega dálítið góð. Hún er á uppleið. Já, hún er á uppleið. En það er alveg satt. Ég er eins og þær, ég gekk í gegnum tímabilið sem ég vildi heita Lovísa þegar mér þótti það einhvern veginn meira að vera ég. En ég ótrúlega ánægð með Ragnheiðarnafnið í dag, jafnvel þótt að ég sé mikið í erlendum samskiptum og hef búið í útlöndum og hef ekkit sérstaklega náð mikilli velgengni því að kenna nafnið mitt, þannig að þar er ég Ragga. Hver er versta útgáfan af Ragnheiðarnafninu í útlöndum? Er það Ragnheiður? Nei, ég fekk bréf einu sinni og Mér, þetta gott ef ég myndi einhvern tímann stofna þungarokksljómsveit, þá væri þetta það, af því að það var Rockheader. Rockheader Árnadóttir og mér, ég byrjaði bara fyrir svona. Því að það úti, þú ætlaði bara að stofna þungarokksljómsveit, þannig nafni komið Rockheader. Ég sé því öðru ljósi. Já, nákvæmlega, ég á þetta bréf mér sem einhvers staðar út í skúri, ég þarf að finna það, koma með á næsta Ragnheiður. Hvað finnst ykkur sko, nafnahefður Íslendinga? Þetta kemur í bylgjum, Þengilsdóttir, sko, nú eru nöfnin orðin allavega, nú mögðu það allavega kynbundin. Ég maður þegar ég skýrði fyrstu tvær dætuna mínar, annars vegar 80s fyrir bráðum 35 árum og svo Birta fyrir bráðum 30 árum. Og Guðrún Vilborg Gísladóttir, amma mín á Akureyri, bara saup kveljur, þetta þótti svo nýtískuleg nöfn þá og fáránlega í sjálfu sér að hún vildi eiginlega ekki bara halda á barninu sko frumburði mínum undir skýrn vegna þess að nafni var svo sérstætt, 80s, þetta ekki sjálfsagt í dag. Heldur okkur þykir ekki sko bara binga bong nafnið í dag orðið mjög sjálfsagt eftir 30 ár, 40 ár, 50 ár? Já, ætli það ekki. Þetta breytist allt. Þetta breytist allt. Ég meina einmitt, þetta var þótti hérna á tímabilin alltaf var ekki verið að skýra þessum íslensku nöfnum eins og Ragnheiður og Sigmundur og þetta og ég var mér ekki opinn fyrir öllu eða þetta eða þannig. Þegar maður eldist og hérna og að það kom einhverju nýjir tímar. Nýjar hérna bylgjur en auðvitað þú veist eitt af markmiðum félagsins er að fjölga Ragnheiður þannig að maður alltaf leggur svolítið inn hjá börnunum sínum. En sko hváir þú stundum Arngrímsdóttir fólk er núna að skýra Já, ég vil segja ólíklegustu nöfnum.
fólk gerir bara það sem það vill. Það ekki bara þannig? Já. Ragnheiður, við erum stoltar að þessum nafni, börnum mín heita íslensku nöfnum, ef að fólk vill skýra á nöfnum, börnum síðan einhverjum öðrum nöfnum, þá það bara, þú veist, við erum bara eins og við erum, það allt í lagi. En Ragnheiður kemur sterkt inn, held ég, alltaf aftur. En hvað segir sko, fyrirverandi ráðherrann og þingmaðurinn, sko, eigum við að setja hömlur? Mannanafnir nefnd er sennilega, sko, umdeildasta nefnd Íslands sögunar. Mér er rosalega illa við að setja hömlur. Ég vil frekar leiðbeiningar. Mér finnst til dæmis þetta nýjasta dæmi með kona. Að það með ekki vera kona, það má vera karl, það má vera drengur, það má vera allt. Að hérna, ef að einhver vill skýra barnið sitt kona eða breyta nafninu sinni kona, ég ætla ekkert að fara að ákveða það að það megi ekki. Svo íhaldsmaðurinn í mér sem maður myndi ekki vilja sjá, þú veist, Hitler vera skýrðan eða, þú veist, bara barnsins vegna. En það þú, einmitt svolítið tónninn í mannandi nefnd að... Þeir hafa vit fyrir okkur. Að vit fyrir svona og vernda barnið. Já, en ég held að það sé eitthvað sem að hérna, stafi ekki mikil hætt af. En sko, ef þú lítið nær, myndurðu vilja binda þig lög á hennu hver stelpa hét til Ragnhildur? Það eitthvað sem að við getum alveg. Ég vil maður taka það upp. Þar erum við, já, þar erum við bara algjörlega með þetta. Myndu mögulega greið atkvæða með því. Já, við það mögulegt að maður færi bara aftur í prókir út af þetta. Berjast við segina mál. En sko, haldið að sprett upp sko, samkeppnisfélög. Hrafnhildur. Já, sko, bara þegar við erum að hittast til dæmis, við vorum að hittast og plana hennar síðasta hittinga, fórum við á hérna, bara stað, út að borða og vorum að plana. Mosfellsdeildin. Já, við fórum hana í golfskólan þar og þjóttin okkar, sem þetta er að því við hittust nokkru sinnum til að plana þetta á stór hittingur, að hérna, hann þjóna okkur hérna í 2-3 skipti og, og hann var komin að það að fara að reyna að stopna hlynsfélagi, þannig Ég held að sé klárt að það muni poppi bengur í félag. Margir sem segja við mig, já ég ætla að gefa það sigriða félag, Kristínu félag. Akkur ekki. Já. En mælurðu með, sko, Arngrímsdóttir, að svona félag sem við stofnuð sjálfum sér ekki mikið, bara það hittast, deila ánægjunni saman? Þetta er svakalega gaman. Það ekki eins og við þurfum eitthvað endilega þekkjast eða kynnast eitthvað rosalega undir yfirborðinu. Þetta er bara gaman. Við erum bara að hlæja og þú veist, komum með einhverja svona viðburði. Það eru söngur og fyrirlestur og spilir og svona. Þetta er bara gaman. Það er nefnilega það sem að, þú veist, fólk hvað ragnið að félag, hvað, þú veist, það svona... Hvað gerir þig? Já, en það samt allir innst inni dóldið svona, mínum glík svona. Það, þið voru ekki lengi að selja mér þetta, ég verið að segja það, þú veist. Nei. Það verið engin sagt, bara svona, nei, nákvæmlega, einhvern veginn bara, ég er til að koma í boð og, þú veist, ragnið að boð, því alveg, já, ok, þú veist, einmitt, og hérna, jú, bara alveg til það, og svo mætti maður og einmitt að tilfinning að setja þannig 50 rúti og leiðinni til þín. Já, þá var ég fyrt í Keflavík og það var sætaferðir, eða allavega ein rúta. Svo fekk maður nafnspjaldi fína og hérna, ég held bara já og gerir áfræðir þetta skrifa þengilst og þinni það stóð bara Ragnu. Og það ekki svolítið lýsandi fyrir hérna stemmingun í félaginu. En það bara svona praktískt atriði, það dálítið erfitt að halda utan gestalistann, ég verð að viðurkenna það, þegar það Svo einhver að segja, já, ég kem með þetta og ég kem með, og þá bara svona, ok, þannig við höfum þetta bara fyrir hverja Ragnheiði, þá kemur bara með eina hvítvín eða eitthvað og setur í púkk, er það sem þú vilt drekka, og það skiptir ekkert máli hvað er mokil. En ég ætla einmitt að fara að spyrja þessu sem var næsta spurning, og það er sko, hvernig, sko, leggiði ykkur hvert og eitt á minnið, sko, er það eftir útlitið, ekki það eftir nafninu? Gerðu það bara ekki, það þarf ekki að muna nema Ragnheiður. Það ótrúlega þæl, ekki til vandræða, það já, einmitt. Þetta bara... Þetta eina partíð sem maður mætir í og maður veika allir. Nei, ef þið eru að skipuleika eitthvað, sko, hvað hver á að gera? Ég meina, þið getur ekki sagt að Ragnheiður ekki. Sko, það er venjulega þannig að það bara býður sig einhver fram og segir, núna langar okkur að halda og þá bara hópa sig einhver Ragnheiður saman að halda. Það er ekkert stundum aðgreina okkur sko. En það er ekkert vandamála hérna með hittingarna, þú veist, það er allir að bjóða sig fram, það er ekkert svona hver allir að næstur, það er við maður bara búin að bjóða áður en að byggja það. Og þessi brandari, hann mun ekkert hætta, þetta félag mun ekkert, sko, þetta var náttúrulega brandari í byrjun. Þetta var pínu brandari í byrjun og ég meina við heldum kannski að þetta ekkert meira. En talaði við okkur eftir 30 ára og spurði, var það breyttur? Þetta er bara, þú veist, ég myndi þetta 12 ár. Þetta er komið til að vera. Þetta er eldra heldur en yngri sonur minn. Það var svolítið þeirra og það var svona að hafa ykkur hérna hlæjandi. Bákvæmlega. Njótt í lífsins Ragnheiðar. Já, takk sem leiðis. Takk sem leiðis.